Kuko hari Abarundi erega burya batazi Ikirundi, kandi turi benshi, turi bake. Hariho urwego nshingwakirundi, ico bita Académie Hundi, ruvugwa haciye imyaka 40, 45, rwatanguye kuvugwa na Abbé Ntahokaja, gushika n'ubu ntirurashingwa. Mwebwe mwibaza ko muzorushinga, canke nimba mwibaza ko muzorushinga, mwibaza yuko yoba ari ubuyobozi, ico twokwita une direction, une institution à part, donc indépendante, canke yoba ari nka direction canke département ya ministère de la culture, mu bushikiranganji bw'imico kama? Ico kibazo mu migambi dufise twaragishizemwo, gishimikiye cyane ku Kirundi, kuko ni ururimi rwacu, kugira rwigishwe, rumenyekane, Abarundi barumenye neza, kuko hari Abarundi erega burya batazi Ikirundi, kandi turi benshi, turi bake. Mwibwirizwa nshingiro ry'u Burundi burya haranditsemo ko n'amabwirizwa ategerezwa kuza arategurwa mu Kirundi. Ntibikorwa, ariko biranditse. Ni ukuvuga rero, urumva, amabwirizwa ategurwa mu Kirundi, byinshi bikorwa mu Kirundi, urwo rurimi rwacu dutegerezwa kugarukira, rugahabwa agaciro rukwiye. Hanyuma rwoba ruri hehe? Ntiworugira intuze yigenga, rizora muri twebwe ko tuvyumva, rwoba muri burya bushikiranganji bw'imico kama, kuko ururimi kavukire ntituza kuruha abigenga. Mugabo tuzobiharira n'abahinga, turabe icofasha gusumba kugira rumenyekane gusumba. Nitwasanga ari ico arico cogira akamaro gusumba, rugiye mu gisata c'abigenga canke cigenga, tugasanga ari byo bishobora gufasha, nta kibazo. Mugabo sindavyibaza.